Assalamualaikum guys. Di sini aku mau vlog. Jadi di tempat aku tuh hujan. Hujan. Nah hujan. Sorry kalau nggak kelihatan. So guys, jadi nikmatin terus perjalanan aku hari ini di rumah. Sorry ada penampakan. Sorry ya, ada penampakan. Sorry banget. Sedih guys. Kalian nyadar guys, ya ada suara betuk mulu, emang ganggu mulu tuh orang ya, pengen tampol. Sorry. Oke, abaikan aja, sorry ya. Jadi kalian mau tahu nggak, peliharaan aku tuh Lena sama Lina hilang, and aku hari ini nyariin dia. Bukan hilang sih, udah meninggal. Nah aku mau ganti penggantinya Lena sama Lina, pokoknya yang mirip banget sama dia. Soalnya terus perjalanan aku nyari Leno dan Lina di rumahku. So guys, perjalanan tadi aku skip and gak ketemu guys. Hey guys, aku kamar. So aku mau ngasih games ke kalian and aku punya mesin capit. Kalian penasaran gak guys, mesin capit aku tuh kayak gimana? Ya. Sorry ya, batuk mulu dia emang. Sorry guys. Jadi ini dia. Jadi kalian mau request angka 5. Jadi kan 1, 2, 3, 4, 5 terus kan dapat gak ya? Nah dapat deh ini gitu. Ada stiker dan juga backpack berhadiah. Ada juga yang zong. Sorry ya. Yang mendapatkan zong. Emang rumit banget. Nah, ini guys.